Tí an uair a hai. Uair, da uair, trí uaireann, céthar uaireann, cóig uaireann, sia uaireann, seacht uaireann, ocht uaireann, nwy uaireann, déich uaireann, un uair díog, da uair díog, mian aiche, mian lá, le uair in jai uair, le uair in jai cóig, carstil in jai seacht, carstil go hocht, fichid munud go trí, fichid munud in jai trí, go bhí céir uaireann, fescar, savapin, cún